מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף לב עמוד א'. לאמיר נעמען דף לא עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. די לעצטע צוויי שורות. געשטאנען אין די משנה נקדם ראשו. א מענטש האט געהאט א לולב, און דאס קעפעלע פון אויבן, די לעצטע צוויי בלעטלעך, זיי זענען אפגעבראכן. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז א פסול'ע לולב. זאגט די גמרא אזוי, אמר רב הונא זאגט רב הונא, לא שנו אלא נקדם. ווען איז די הלכה געזאגט געווארן טאקע אין די משנה אז ס'איז פסול? דאס איז דווקא אז ס'איז אפגעבראכן. אבל נסדק. אבער אויב די צוויי בלעטלעך, וואס נארמאל יעדע בלעטל איז דאך א דאפלטע בלעטל, דאס הייסט כ'האב צוויי בלעטלעך, זיי קלעבן זיך צוזאמען. איז יעצט וואס איז געשען איז, אבל נסדק, זיי צוויי האבן זיך געעפנט, דעמאלס זאלסטו וויסן, כשר איז דאס ווייטער א כשר'ע לולב. דאס הייסט אז ס'פעלט עפעס פונעם לולב, די אויבערשטע חלק איז קליפט אויף, ס'איז אפגעבראכן, דעמאלסט איז טאקע וואס די משנה זאגט ס'איז פסול. אבל נסדק, אויב ס'איז נאר געעפנט געווארן, דעמאלסט זאלסטו וויסן דאס ווייטער א כשר'ע לולב. פרעגט די גמרא, ונסדק כשר, איז דאס טאקע אמת? נסדק איז טאקע א כשר'ע לולב? פרעג איך דיר אזוי, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא גייט אדורך און איז מסביר וועלכע לולב איז יא okay, וואס איז נישט okay. זאגט די ברייתא אזוי, לולב כפוף, א געבויגענע לולב. דאס הייסט אזוי, די בלעטלעך נארמאל פון אויבן גייען נאך ארויף שפיציג. יעצט וואס איז דא געשען איז, ס'האט זיך אביסל גערינדיגט פון אויבן, ס'איז געווארן אביסל רינדיג, א קנעפל ווי מען רופט עס אן. איז דאס א כשר'ע לולב? אנדערע זאגן, אה, פון דעם קען מען נישט רעדן, דאס איז נארמאל, די לולב זאל וואקסן אויבן זאל זיך אביסל אריינבייגן, דאס איז נארמאל. ווען מען רעדט פון כפוף, רעדט מען ממש די גאנצע שדרה האט זיך איינגעבויגן, דאס הייסט די גאנצע זאך מיטן שדרה בייגט זיך איין. דאס איז די ערשטע פאל פון די ברייתא. קווץ, אויב די לולב האט באקומען אזעלכע דערנער, ס'הייסט ס'איז ארויסגעוואקסן אזעלכע שטעכעדיגע זאכן פון דעם. אנדערע זאגן נישט דאס מיינט עס, נאר ס'איז shriveled up, דאס הייסט די גאנצע לולב ווי מ'זעט אויפן קליינעם בילד איז אזוי צוזאמגעפאטשקעט, ס'הייסט נישט קיין שיינע גוטע לולב. סדוק, לכאורה וואס מיינט סדוק? די זעלבע זאך ווי נסדק וואס מ'האט פריער געזאגט, אז ס'האט זיך אויפגעעפנט, ס'איז געווארן געספליט. עקום דומה למגל. נאך א פאל, אויב האב איך דא א לולב וואס ער איז ממש עקום, ער איז ממש קרום אזוי ווי א מגל, אזוי ווי א sickle וואס מ'שניידט מיט דעם תבואה, אזוי האט זיך געבויגן מיין לולב. זאלסטו וויסן די אלע זאכן זאגט מיר די ברייתא, פסול איז דאס א פסול'ע לולב. ווייטער גייט די ברייתא און זאגט די ברייתא, חרות, טאמער ס'איז שוין ממש געווארן הארט מיין לולב, דאס הייסט, די בלעטלעך זענען געבליבן צו לאנג אויפן בוים, און וואס איז געשען איז, איבער די יארן, לאזט עס דארטן צוויי דריי יאר, ווערט עס גאר גאר הארט, און די בלעטלעך עפענען זיך, און מ'קען עס בכלל נישט מער נישט צומאכן. און אויף דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, חרות דאס איז פסול. דומה לחרות, אויב ס'האט זיך אנגעהויבן צו עפענען, ס'איז נאכנישט אפן, אבער ס'האט זיך אנגעהויבן צו עפענען, זאלסטו וויסן, כשר דאס איז נאך אלץ כשר. איז פרעגט די גמרא, וואס איז די קשיא? די קשיא איז זייער פשוט. אונז האבן געזאגט דא, אבל נסדק, אויב ס'איז געספליט, דאס הייסט די אויבערשטע צוויי האבן זיך געעפנט, האבן געזאגט ס'איז כשר. דא זאגט מען די ברייתא, סדוק איז פסול. לכאורה וואס מיינט סדוק? די זעלבע זאך ווי נסדק. נסדק, סדוק, ס'איז די זעלבע זאך. און אויב אזוי זעה איך דאך אז די ברייתא זאגט מיר ס'איז פסול. ביי אונז האבן געזאגט ס'איז כשר. אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? אמר רב פפא ענטפערט רב פפא, דעביד כי המליק. דא ווען די ברייתא זאגט אונז סדוק איז דאס נישט די זעלבע זאך ווי נסדק. ס'דא איין דין פון נסדק דאס איז טאקע כשר. נסדק ס'האט זיך געעפנט, פיין דאס איז טאקע כשר. סדוק איז א נייע פאל אינגאנצן. ס'האט זיך געעפנט אזוי ווי א pitchfork. דאס הייסט, איך האב דא אזוי, די לולב גייט אויף צוויי זייטן, כאילו די שדרה איז דא לינקס און רעכטס און ס'הייבט אן צו וואקסן פון לינקס און פון רעכטס. אזא לולב, אויף דאס זאגט מען די ברייתא סדוק, אה זאלסטו וויסן דאס טויגט נישט. האט מען געהאט פריער, עקום דומה למגל, א מענטש האט ממש א שיפע לולב, ממש רינדיג, אזוי ווי א מגל, אזוי ווי א sickle, האט מען געזאגט דאס איז פסול. אמר רבא, זאגט רבא, לא אמרן אלא לפניו. דאס איז נאר געזאגט געווארן אז ס'גייט אראפ מיט די בלעטלעך. דאס הייסט לאמיר זיך פארשטעלן, ווען איך האלט נארמאל די לולב און איך שאקל מיט דעם, קוקט די שדרה צו מיך און די בלעטלעך זענען אויף אראפ, דאס הייסט פון די אנדערע זייט. יעצט וואס איז געשען איז, די גאנצע זאך האט זיך אראפגעבויגן, כאילו איך האלט עס פאר מיך מיט די שדרה צו מיך, און די גאנצע לולב גייט אויף אראפ פון פאר מיך. און אויף דעם איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן דאס איז פסול. אבל לאחוריו, אבער אויב די לולב גייט אביסל צוריק ארויף, דאס הייסט כנגד די שדרה, ס'קומט ארויף towards my face, דעמאלס זאלסטו וויסן, בריאתיה היא, דאס איז א נארמאלע, געזונטע לולב, דאס איז די וועג ווי ס'וואקסט, ס'איז נישט אייביג אינגאנצן גלייך, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע לולב. אמר רב נחמן, לייגט רב נחמן צו, לצדדין, אויב ס'גייט אביסל זייטליך די לולב. דאס הייסט נישט ממש גלייך, עס גייט אביסל לינקס, עס גייט אביסל רעכטס, אויף דעם זאלסטו וויסן, כלפניו דמי, דאס איז אזוי ווי לפניו, כאילו ס'גייט אינגאנצן אראפ און דאס איז א פסול'ע לולב. ואמרי לה, אנדערע זאגן ניין, וואס עפעס, כלאחוריו דמי, דאס איז כאילו עס קומט ארויף אביסל, און פאר דעם דאס איז א כשר'ע לולב. ואמר רבא און זאגט רבא, האי לולבא, די לולב, דסליק בחד הוצא, וואס איז געשען איז צו דעם לולב איז, אז ס'איז דא א שדרה אינמיטן, און נארמאל פון ביידע זייטן קומען ארויס די בלעטלעך. יעצט דא וואס איז געשען איז, דסליק בחד הוצא, פון איין זייט האב איך דארטן די בלעטלעך, פון די אנדערע זייט דארטן איז גארנישט געוואקסן. אויף דעם זאלסטו וויסן בעל מום הוא, דאס איז א בעל מום, ופסול, אזא סארט לולב איז א פסול'ע לולב. איז געשטאנען אין די משנה נפרצו עליו, זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס איז פסול. אמר רב פפא קומט רב פפא און ער איז מסביר, וואס מיינט דאס? נפרצו מיינט דעבד כי חופיא, ער האט געמאכט אזוי ווי א בעזעם, דאס הייסט איך האב דא מיין לולב, איך האב די שדרה אינמיטן, די בלעטלעך זענען אראפגעפאלן, קומט ער און ער הייבט עס אויף און ער בינדט עס צאם אזוי ווי א broom, אזוי ווי א בעזעם, און אויף דעם זאגט מיר די משנה דאס אוודאי איז פסול. אבער נפרדו דאס איז כשר. איז וואס מיינט נפרדו? איז ער מסביר דאיפריד אפרודי. עס האט זיך געעפנט. דאס הייסט איך האב דא מיין נארמאלע לולב. איך האב די שדרה, די בלעטלעך זענען אנגעקלעבט צו דעם. נאר וואס זיי רירן נישט ממש אן די שדרה, עס האט זיך אביסל געעפנט. אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז כשר. נאך א מחלוקת חכמים מיט רבי יהודה, דארף איך עס צובינדן אדער ניין איך דארף עס נישט צובינדן. בעי רב פפא פרעגט רב פפא אזא שאלה, נחלקה התיומות. מיר ווייסן וואס מיינט א תיומות? די תיומות זענען די בלאט אדער בלעטלעך וואס זענען ממש אינמיטן די לעצטע צוויי אדער איין בלאט אינמיטן. יעצט האב איך געהאט אזא שאלה. אויב ס'איז געווארן דא א split, לאמיר זאגן איך האב צוויי בלעטלעך, איז דא א split צווישן זיי, אבער די split גייט אראפ און ס'גייט אריין אין די שדרה אויכעט. פרעגט רב פפא, נחלקה התיומות, מהו וואס איז די הלכה? און אויף דעם וויל די גמרא ענטפערן אזוי, תא שמע, דאמר רבי יוחנן אמר רבי יהושע בן לוי, ניטלה התיומות, פסול. די הלכה איז, אויב די תיומות פעלט אינגאנצן, איז דאס פסול. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, מאי לאו, הוא הדין נחלקה. לכאורה נחלקה האט די זעלבע הלכה. אזוי ווי אז ס'פעלט אינגאנצן, איז דאס א פסול'ע לולב. אז ס'איז נחלקה אז ס'איז געווארן א split דא, און די split איז אריינגעגאנגען אין די שדרה אריין, איז דאס לכאורה אויכעט פסול. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניטלה שאני, גיי נישט צושטעלן די צוויי זאכן, דהא חסר ליה, אז ס'פעלט, דאס קען זיין ס'איז פסול, און דאס איז טאקע פסול, אבער גיין דאס צושטעלן אויב ס'איז דא א split, און די split גייט אריין די שדרה, די צוויי זאכן קען איך נישט צוזאמשטעלן. איז תוס' שטעלט זיך שוין דא, איין מינוט, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, נקדם ראשו, אז ס'פעלט די קליינע טאפ פון אויבן, איך האב מיין בלאט, פון אויבן איז עס אפגעהאקט, זאג איך אז ס'איז פסול. קומסטו מיר יעצט און זאגסט מיר, איך האב דא א חידוש פאר דיך. זאלסטו וויסן אז ס'פעלט, ניטלה, ס'פעלט אינגאנצן, ס'איז מער נישט דא, איז דאס פסול. און אוודאי איז דאס פסול. אפילו ס'איז נאר אפגעהאקט אביסל פון אויבן איז עס פסול. זאל פעלן די גאנצע זאך, אוודאי איז עס פסול. איז תוס' גיבט עטליכע תירוצים אויף דעם, לאמיר אויסשמועסן איין תירוץ. זאגט תוספות אפשר קען מען מחלק זיין. איך וואלט קען מיינען אז איך האב דעם בלאט דא און ס'איז אפגעהאקט, דעמאלטס ביסטו גערעכט, okay דאס איז טאקע א פראבלעם, וויבאלד די בלעטל איז אפגעהאקט, ס'איז דא, אבער ס'איז faulty, ס'איז אפגעהאקט, און פאר דעם וואלט איך פארשטאנען דאס איז א פראבלעם, און דאס זאגט מיר טאקע די משנה. כ'וואלט אבער געהאט א צד צו זאגן, אויב ס'איז ניטלה אז די גאנצע זאך פעלט, ס'איז בכלל מער נישט דא, אה אפשר דאס איז יא okay, און פאר דעם דארף די ברייתא מיר זאגן ניין, זאלסטו וויסן אז ס'פעלט, כ'ווייס ס'איז נישט דא, ס'איז נישט קיין faulty נאר ס'פעלט, דאס איז אויכעט פסול און דו קענסט נישט נוצן אזא סארט לולב. זאגט די גמרא צוריק צו אונזערע שאלה, איכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס זאגן די שאלה איז געווען אביסל אנדערש, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יהושע בן לוי, נחלקה התיומות, וואס דו האסט דא געפרעגט, נחלקה התיומות, דאס הייסט די split איז צו ווייט אראפגעגאנגען, וואס איז די הלכה? זאגט ער קלאר, נעשה כמי שניטלו התיומות, איז פסול. דאס איז אזוי ווי כאילו ס'פעלט די תיומות, און זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע לולב. איז געשטאנען די משנה רבי יהודה אומר יאגדנו מלמעלה. האב געזאגט פריער אז די לולב האט זיך געעפענט, וואס קען איך יעצט טון? האט ער געזאגט איך האב א עצה, חכמים זאגן קענסט עס נוצן אזוי ווי עס איז, רבי יהודה זאגט ניין יאגדנו מלמעלה. און אויף דעם איז רבי יהודה מסביר, תניא רבי יהודה אומר משום ר' טרפון, פארוואס האלט איך אזוי? זאגט ער אזוי, ווייל די פסוק זאגט אונז כפות תמרים, ווען די תורה רעדט פון דעם לולב, זאגט מיר די תורה כפות תמרים, וואס מיינט כפות? מלשון כפות, פון צאמגעבינדן, אז אם היה פרוד יחטפנו, זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, אויב ס'איז געווען אפן, כפות, דו מאך זיכער אז ס'איז צוזאמגעבינדן. אויב ס'איז נעטשרעלי צוזאמגעבינדן, ס'הייסט ס'קלעבט צוזאמען, אוודאי דארפסטו עס נישט טון. נאר אויב ס'האט זיך געעפנט, דו מאך זיכער אז ס'איז כפות, אז ס'איז טאקע א צוזאמגענומענע זאך. אמר ליה רבינא לרב אשי, ממאי דהאי כפות תמרים דלולבא הוא, אימא חריתא. פרעג איך דיר אזוי, אונז ווייסט מען פאר פשטות, מען גייט קויפן א לולב, יעדער ווייסט ווי די לולב זעט אויס, ס'איז דין, ס'איז שפיציג, די בלעטלעך קלעבן צוזאמען, אונז ווייסן מיר קלאר. פרעג איך דיר בכלל, ווי ווייסטו דאס איז די לולב? okay, איך ווייס ס'האט עפעס מיט תמרים, עס קומט פון א פון א טייטלבוים, דאס פארשטיי איך, אבער וועלכע חלק, ווי זעט עס אויס? און אויף דעם פרעגט די גמרא, אימא חריתא. אפשר מיינסטו די גרויסע בלעטלעך וואס ליגן שוין דארטן צוויי דריי יאר, שוין הארט געווארן, ס'איז גרויס, ס'איז ברייט, ס'מאכט א רושם, אפשר דאס איז מיין לולב, דאס דארף איך גיין נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, בעינא כפות וליכא, איך מוז האבן א לולב וואס איך קען האבן כפות, דאס הייסט איך קען עס צאמבינדן, איך קען עס צאמנעמען, ס'איז א צאמגענומענע זאך, און דאס איז נישט צאמגענומען. און אפילו דו גייסט פרובירן עס צאמנעמען, ס'וועט אויסזען אזוי ווי מ'זעט דא אויפן בילד, דאס הייסט ס'קלעבט נישט אויפן שדרה, יא ווי איך האלט עס צוזאם ווי איך בינד עס צוזאמען וועט זיך עס האלטן, אבער דאס איז נישט קיין כפות, ס'איז נישט צוזאמגענומען א שיינע מסודר'דיגע זאך, און פארדעם נישט דאס איז וואס די תורה מיינט. פרעגט די גמרא ואימא איפתא, אז מ'קוקט אויפן טייטלבוים פון אונטן, די האלץ, די ברוינע זאך, נעם אזא סארט זאך, נעם א log פון האלץ דארטן, און דאס גיי נוצן, דאס איז מיין לולב, ס'איז כפות תמרים, ס'איז קומט פון א טייטלבוים, און אפשר מיינט מען דאס. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כפות, מכלל דאיכא פריד, והאי כפות ועומד לעולם. זאגט דאס קען עס אויך נישט מיינען, ווייל די שטיקלעך העלצער, די ברוינע זאכן וואס קומט דא ארויס, דאס איז נישט קיין זאך וואס קען זיין אפען און איך קען עס צובינדן, עס איז נישט קיין צוזאמגענומענע זאכן, עס איז א שטיק האלץ וואס זעט אויס ווי ס'זעט אויס, ממילא קען נישט זיין דאס איז וואס די תורה מיינט. איך מוז האבן א זאך וואס קען זיין אפען, און אויב ס'האט זיך געעפנט, okay וועל איך עס צומאכן, אבער דאס איז א זאך וואס איז א שטיקל האלץ, ס'בלייבט אזוי ווי ס'איז און ס'גייט זיך נישט טוישן לעולם. פרעגט די גמרא ואימא כופרא, אפשר מיינט עס כופרא, דאס הייסט א בוים, אונז האבן דאך געוויזן די בילד געווען די גרויסע ביימער די בלעטלעך וואס שטעקן ארויס פון אויבן, עס ליגט שוין דארטן צוויי דריי יאר, עס איז הארט געווארן, האבן געזאגט דאס קען עס נישט מיינען. איז אפשר מיינט עס טאקע אזא בלעטל, אבער נישט אז עס איז שוין דארטן צוויי דריי יאר, עס איז דארטן א יאר, ווייס אביסל, עס הייבט זיך שוין אביסל צו עפענען, עס איז שוין גרויס, עס ווערט שוין אביסל הערטער, אפשר דאס מיינט עס. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר אביי, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום כתיב. ווען די תורה געבט מיר א מצוה, מוז עס זיין א זאך וואס איז נתיבותיה שלום, דרכי נועם, אזא זאך איז שטעכעדיג, ס'דא prickles, די בלעטלעך זענען אפן, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך קען נוצן, דאס איז נישט א זאך וואס איך קען געשמאק נוצן, פיינערהייט נוצן, מילא דאס קען נישט זיין וואס די תורה זאגט אונז, ווייל ווען די תורה געבט אונז א מצוה, מוז עס זיין דרכיה דרכי נועם. אמר ליה רבא תוספאה לרבינא, ואימא תרתי כפי דתמרי. פרעג איך דיר איין מינוט, אז מען קוקט די תמרים, די טייטלעך, ווי אזוי וואקסן זיי? זיי וואקסן אזעלכע clusters פון תמרים. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אפשר נעם אזא cluster, און דאס מיט דעם זאלסטו גיין שאקלן לולב. נעם צוויי אזעלכע, ווייל תורה זאגט אונז כפות בלשון רבים, נעם צוויי אזעלכע clusters, און דאס וועט זיין דיין לולב מיט דעם גייסטו שאקלן. ווער זאגט ווייטער די לולב וואס אונז נעמען אזוי פאר פשוט, דאס איז א לולב? ווער זאגט? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כפת כתיב, אז מען קוקט אריין אין פסוק שטייט עס חסר אן קיין ו', כפת תמרים, און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן ס'מיינט נאר איינס, כפת בלשון יחיד, פרעגט די גמרא okay פיין, no problem, ואימא חדא, ווייסט וואס נעם איין אזא cluster, זאגט די גמרא ניין, לההוא כף קרי ליה, דאס וואלט מען אנגערופן כף, נישט כפות. און פאר דעם זאג איך דיר ווען די תורה נוצט דעם לשון כפות תמרים איז דאס א description ווי אזוי דארף די זאך act ן, ס'מוז זיין א זאך וואס איז צוזאמגענומען, אה וועלכע זאך איז א זאך וואס איז צוזאמגענומען, וועלכע זאך אז האט זיך געעפנט קען איך עס צובינדן, דאס קען נאר זיין אונזערע לולב, און יעצט ווייסטו וויאזוי די לולב דארף אויסזען, ווייל איך בין אדורכגעגאנגען דעם גאנצן בוים, די העלצער קען עס נישט זיין, דאס איז נישט קיין אפענע זאך, פארמאכטע זאך, דאס איז גארנישט, א שטיקל האלץ. די cluster פון dates קען עס נישט מיינען, אדער וואלט עס געדארפט שטיין כף, אדער וואלט געדארפט שטיין כפות מיט א ו'. מילא דאס קען עס אויך נישט זיין. די העלצער פון אויבן אז ס'איז נאר א יאר אלט, דרכיה דרכי נועם. אז ס'איז די ריזיגע, האט מען געזאגט דאס קען עס אויך נישט זיין. אלא מאי וואס קען עס יא זיין? אונזערע לולב, יעצט ווייסטו ווי די לולב דארף צו אויסזען.